Kedamtang Paipai niphai 18 aningve porphai 11 ra achutim malom honthe meme Bangladeshi kipu along nangkedoprong Mumchai akhai Imran Ali inut auto track chovek chot a-Karbi Bidya Sing Kramsa aphan ketheng kechok avi aphik pali senan pinlo. Areng ahu kepaso chot kalisi apran karmutji aphan Dhorom Nala dolong pen ingbai paklo chok apran karmutji aphan kabor-iponlo. Laso ajok Paipai niphai 20 arni Diphu Police Station along Imran Ali aphan nep serak nangji lapen adai areng NC sodak pen ingsai nangji pura KSA pen chenglok prek jam hamphang asong atum pen lamhoi kipipon. Lahelo Imran Ali Bidya Sing Kramsa aphan areng ahu lapen apran karmutji kabor-i abangphulo. Diphu rongsopi along aphong aphong Karbi atum Miya along pen areng keso ahir kangtangrak lapen Miya atum Karbi aphan apran karmutji kabor-i non chot kali, aphong aphong lo. Bonta non bonta adai kedo Miya aphan nep ingnangsi aron ateng pen kangsai pasodak angthek abangke non bonta kethekpon long avelang. Laso ajoksi Imran Ali sitame thangnat kaphere avepin pensi Bidya Sing Kramsa aphan areng ahu pado paso haidetlo. Athe hem kangsam thapo chiklo ejon aphi hem kangsam pen nangchonplotpo. Aning hang aling kai ateng sai chiklemlipo. Halapu adai kedo Imran Ali aphan nep serak nangji pura Diphu Police Station along lamhoi kipidam ahut Bidya Sing Kramsa achor pen kaningje abangke adai kedovek abangphu neli hem asor Bidya Sing Kramsa aphan areng kepasovek Imran Ali aphan kacherapdun atum an aphan ta nep seraksi sodak pen ingsai nangji pusi ningjepon. Song atum pen kepachini ateng ke labangso ketheng kechok along kethengvek Imran Ali lapen kacherapdun atum aphansi lamhoi along jongdunlo lapen kenep serakji aphan sitame chingki chingvai kanglo. Arni ta ko-an la Arleng atum ke eviction chocho. Lasi lahai Miya Bihari atum aphan ta phlung tha pu abang. Ako nanglitum le phlung thekthe pute nelitum aphan authorize nangpidet non, nelitum rat atum pen nelitum phlungpo. Nelitum jongsi chepaduk un-e pulote. Lapen ke isi alam neli sor neli Imran pu amonit aphan neli kipu kangtung ke lalo. Imran Ali তো একজন গৰু চোৰ, গৰু চোৰ কাৰণেহে যোৱাবাৰো জেলতে থাকি কিনি আহিছে। আৰু ডিফু, ইয়াতে ডিফু টাউন ভিতৰতেহে অপেন অপেন মন্দিৰৰ ওচৰতে আৰু নামঘৰৰ ওচৰতেহে পুৰা গৰু কাটি আছে। হ'লে বি আজিলৈকে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আৰু আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা বি তাৰ কাৰণেতো অপেনলি চাই আছে। তেতিয়া কি তাহাঁতৰ লগত বি কিবা আলাপ আলোচনা আছে নেকি বুলি আমিতো এইটো আজি প্ৰশ্ন। আৰু যোনটো 18 ৰাতি যোনটো ইনচিডেণ্ট হৈছে, এইটো totally attempt two murder. এইটোতো আমি ইগন'ৰ কৰিব নোৱাৰে। Anparta latum aphan mate Bangladeshi atum aphan jongsi nithom angbong nep thekthe pulote sodak pen chesongji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Laso along soluk sodak dokok pusitame adai ke law and order atumsi che-en nangji pusi song pen kehang padopon. যোৱা 18 তাৰিখ ৰাতি ইয়াতে বিদ্যা সিং ক্ৰামছা মানুহজনক তেওঁ ইমান বেয়াকৈ প্ৰহাৰ কৰিছে। আৰু ইয়াতে অকল যে 18 তাৰিখৰ কেছ নহয়, ইয়াতে বাৰে বাৰে আমাৰ ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত তেখেতসকল বেছি ইয়াতে দাদাগিৰি চলাই আছে। বাট বহিৰাগৰ মানুহবোৰে আমাৰ ইয়াত আহি পেলাই তেখেতলোকে ব্যৱসায় কৰিছে, ব্যৱসায় কৰক, কিন্তু তেখেতে কি কৰিছে, আমাৰ ইয়াত থাকি পেলাই আমাৰ মানুহক তেখেতে ইমান বেয়াকৈ অত্যাচাৰ কৰি আহি আছে। তাৰ আগতে বহুত কেছখিনি হৈছে, কিন্তু এতিয়া বহুত বাৰ হৈ গৈছে। সেইবাবে আজি আমি সংগঠনটো মিলি পেলাই ইয়াতে আমি তেখেতৰ ওপৰতে এটা দিয়া হ'ল। সেইবাবে আমি ইয়াতে আইন প্ৰশাসনকো অনুৰোধ কৰিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি এই মানুহজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে। News report, KTV News.